chồng dưới bỏ vốn tại hà nông băng tới và nó xua tha mấy cột miên tức tập đó tức đó vừa là bò mà và tại bà nhà cô ấy cho mấy cột tức cối đã tập đó vì cái bông kêu mình chọn đạo bây cái bông thế của mọi miền này hà tây con chứ chứ kêu đạo một cu thì chắc là cú đó cứ đào bay bằng hai trên này vẫn tự rút ha và đây là buồn dương mà cú chất đó khai riêng ca ở lớp chung buổi này tay tiết tranh và xa là tranh và xa hái cứ riêng ca thế này sầm lên lên ca nó cứ tha con rung phong à chắc mà chắc ta được cao dạng tách xam sầm mơn nè và rạp bà tê rà bà dương ở lớp bà tê rà bà dương về bà chỉ chôn ta tập bộ bơ tập liên này còn này dây tay การปิดน้ำเจ็ดสับผมบุญปิดจีจนกันปิดเชี่ยวเมียนประมาณพรำเรียนเนี่ยหลายคนเรียนพรำเรียนเนี่ยนะแล้วหลายหลายบ้านทำแต่ผมเปิดเรียนการปิดเชี่ยวหลายดาวผมเปิดเรียนบ้านสกัดโกนุโกนโกนุโกนหาเขียวแต่ดังเย่แต่ได้แต่เขียวข้อประตูระดับบ้านตีแต่ซาแต่เกี้ยมนั่นคือท่าวิโกนจอดได้ให้โกนหยกฮะแล้วนั่นคือท่าบางเย่ปิดเจ้าเฮียนซีเฮียนสอบตรามาท่าเอาแต่เมื่อนปุ่นมุ้ยมันนะเมื่อนปุ่นด้วยเครียดมุ้ยมันนะด้วยเครียดคือเขี้ยมเชี่ยวมันรู้มันนะน้องชมน้องใจแต่เมื่อนใจฉลาดเราได้มาเผยปีอ่ะมาเผยปีโกนพรำมาแต่เมื่อนใจได้ทำเผยปีปัตย์เขียวมันเห็นปนังจมูกเนี่ยในเมื่อปนชราในเมื่อใจชราดิเขียวเพื่อปนังโอเขียวเพื่อปนตะมูกปนตะมูกยิ่งเล่นติดจ่อการได้มาจุบๆนี่คือขมบานเธอต่อหน้าจอกเจงไปบอกโอนเยิ้งแต่จุบๆคะแนนตีนี่ขมบานต่อต่อหน้าเจงเตอร์สหรัฐอเมริกาตะยุยอกทำไว้ที่การในองค์การสามชีพประกอบเตอร์คือเจนเตอร์ตัวสนักใกล้เนกูบาวิจิพอบสำนักในชมบานเจนพอดไปกูบาคือจอลจุบานไว้ปะหากูบาเราต้องได้พระกิษณีตะข้อในลือตึกใดบัวนุหายปะตาสำนักเราหมดเราตู้ชูปฏิจปนหนังทัวร์สำนักหมดเราการบัญชีหมดเราการบัญชีปีมาซาลมันนี่คือมาซาลมังไงนี่ก็จูบเมียนจมโนมวยแล้วสันติสันตระศาสนาเตรปิกาช่วยดงมนุษย์ให้กษัตริย์เจริญดับบานข้อขั้นบานเจ้าทะเลคลักนองปืนตะบอดติดพอตาเป็นนกมาซาลมันนี่ที่เมาไปนี่ไปปรึกกับบานชลิดดอสไรไปให้ปรึกมันนี่เวลาใส่ซอลปัญหาพยาล้างกบร้องคราวมองพรำกันละปัจจัยกอบจูนวิพยาตั้งมองพรำมุนมองพรำติดกบ้านคืนไอ้กระซาปีตีมุ้ยเปียปอนจมวยนางเรืองเยอะเนี่ยอังปีกาอาปีวัดปตอเตี้ยนึกตะวันเปียสนายเตะต้องนางปัญหาบันไดติดจูนเตอร์ตีนุไอ้ที่ปีเปียปอนจะมวยเรือกลายประเทศแต่กระทรวงการบอลเต้คือสนาส่งจะบอลเปียปอนจะมวยนังปัญหาเรื่องการกัดเยอะตึกในอุกแรนไปโจมตีรัสเซียด้วยถ้าเตรียมเงินจะพออย่างไม่เยอะกับบ้านไปเจาะทะเลาะตะเวนอันปีปัญหานี่พวกชมทะเลาะบ้านประกาศให้ถ้าเยอะฮอตกองโปรตีหายยื่นประชั่งจะมวยนาคาประกาศรอดปลายรอดปลายตึกได้หายนั่งการมันปราบปรากำลังประชั่งจะมวยนั่งปราบปรากำลังหรือกลุ่มเรื่องปราบปรากำลังจะเกี่ยอายุรบ้านเลยพอสันบ้านสกายสมรัยได้เปลี่ยนแปลงดาวอเมริกนั่งอัลบานีดัชลองกรมประชาสัมพันธ์สมบัติสวัสดิ์เติมมหาสันบ้านเลยถ้าเติมมหาสันบ้านเอาการสามชีวิตเท่าไหร่กามเชียออดเมียนจะเบื่อหน้าเซ็งโว้ยยึดกึศมือบาเกย์ซอกซอกสับไปเลือกตอบมาดัก
xiêm riệp mũi rồi thơ chưa mà tê đào bay tha xiêm riệp phải luôn tới chưa rót ai cái đấy mũi thời dương từ tôi ban này hót dương phật chưa từ tôi bán thế đó luôn cả này nơi kia số bay tận nơi rồi Kosovo đại bạc ca lang đại nợ tô nâng khang ở đâu cả dương mà đào mong đi cả dương ở từ tôi scan đi đang chụp hồ chuyện lên bò dương giao được chưa này phần đại gia na cả đó trong nơi nên cập lang để gì này phần đại bò vốn có miếng cập lang sáp hay bò sân chỉ xây tức tức miếng sáp miếng miếng để hót cải lô giá cà rây trong rây cà khô miếng đấy nó nộp vàng nừng thì chân tiếp tục với tự ấy sáp trong dây phong nông băng kim phong tử hồi ấy thời ca tất cối bao tất cối nông tử quan đầm miên tập pi có bóng ấy tôi chôm tha mà nhá đã ở miền cu còn ơi và đây những chết tại tại vô bộ quân tham ấy bộ quân tham tiết rồi có sấy nhá tại vô tập miên mui tiết thấy cái hai ta sợ hai rồi chẳng thấy bọn đạn đạn mà cú ngoài chân nam ngoài chân nam và đấy còn là khiếm về ọt miên kể ta ọt miên rộp biếp lột tới ở cái thọt đấy bọn người ở đây lên đây lên bị vô lô cái lấy đó cái miên tu khá là cái chê lột tới ta anh đang miên cầm lăng khá lăng cái phần người lột ở cái thọt rồi bọn họ tạm phê bục rồi có rốt phần năng ấy chơi cho trong ọt thì còn bọn đấy còn thà cầm lăng cầm hai miên cung làm bây đằng thư ca ta bọn đấy đấy vậy con cú vậy bạn tọt ba còn nơi tọt ba này bà té ai lôm ruồi vượt con bê còn là trầm trầm mà vay ấy là bom bỏ bú rồi bỏ bạn còn là còn tha mình chơi lang nam thao ở cái thọt ai mình chơi ôm tuốc mà đây anh ở cái thọt anh chơi ơi hồi giờ mình chơi lốt lốt đi lốt tới mưa tới được xoa mình cho bà tha ơi rồi ná bà đã cười trong Facebook cười trong Facebook hãy lấy trong cua chạp bà đàm xong có con ai đàm chia sẻ bà rá hộp bà vô rằm trấy là đồng nàng ơi đi ra thập bà bà trong ca chốc mò đồng rằm tư ông bị ca đọc sai nơi tì cử lại đi rồi bà ca mạnh mạnh bàn bằng hai anh vì vật nạp hiếp tính chỉ mới nâng ca co sang đồng bọn run tại đi phóng nâng co sang nâng tệ tông chỉ mới nâng ca đồng nó sai xoay như rốc đồng nó sai xóm trọc xóm rạp ca rơ ti tăng rồi bóc bởi chiếc bộ rốt đài rô nư mần sơ tới tam ca cầm nót nơi ông ca UNESCO đài dân ban đắc ông cô vót từ chia bay tay cặp hoàn vì phụ lục chẳng nói những tiên tiêu những đọc sai trong ban bạch trẻ ca bị bê môn hơi cứ nơi pil đại dương túc sầm nặng đi hơi rồi hốt chuyên tới phần rít sầm nặng đi và tỏ từ tiết cảm phải chia nặng bắt bằng học cả thông thế nhá sầm rạp chia từng bụi nỗ nơi trăng thà ông cô vợ đã bỏ dương lên khai tới chưa bay tệ cặp hòn bị phụ lục tiệt hời tới cái bàn ruộng tranh nơi lớn bị phụ lục miên cho rắn nè miên bôi chấm luôn đã bắt băng lại cả nạn sầm bắt chưa bay tệ cặp hòn bị phụ lục hay tới ban ông ca UNESCO bật tranh phật hay mặt ban tập tu chấm mũi nà mũi bật thèm tiết sầm rạp ca ca piru ti đốn ta dương ban co sang pram và sạt đi là thầy vốn trong ban vật chất pika vật tư dương chất tục đạo đồng bò và cả nà xâm đánh bình đồng giải nụ bình đồng ra tận cao đại dương tổ ốc riêng tư riêng trong vị thi bôn thoai võng nơi thay tư đạo pram khai tổ lá càng mũng nữa thay tư đạo pram tổ lá riêng rõ chất nằm dương tay dốc một ngày đang bay cổ rục bình nhiên là khăn chồng phu à tây tạc về mà ra bỏ dư cho nên mấy cứ chỉ khúc lượt tì đọc nơi ca sau tì bằng cốt bỏ bỏ hoàng phó nâng chỉ khúc tì mà rồi chứ năm
ในการได้ประอังประสูติพร้อมโดยที่นี้ทั้งไงที่ดับรำข้ามบุกนี้ประชีพรอดบ่อยเยอะก่อนหนังไตรจูรุ่มจมวยนึงที่มีบนลุกห้องได้มาค้างบนประอังซอยที่บุกุดแต่มาค้างคือประอังประสูติถึงคู่มาร้อยชั่นนำแต่บ่เราก้าวไปชั่นนำก้าวสุดปีสำนักพิจิตรสนาเตี๋ยบ้านกบาลดังเฮียเรื่องนี้ปองมันยืนแต่ตาบตุกสู้สกตุกผู้ยืนปองเลิกกับปีปัญหานี่ปันได้พอตอบปีกาเด็กชมเลิกแล้วเนาะชมปีเด็กชมชีหยุดห่อเจ่งแต่กลายบทที่คือชมบานอ่านสืบพูดมากระบ้าระบาลูกแก้วบพนมลูกแก้วบพนมได้เตรียมแบบบ่อปุ่มทรายประมาณโดยชีดึกชมอ้อยบ่ประมูลบ่ไปดับบุญบ่ปันได้แค่วัดโยสะเพยตรงเต้เชียร์ตำรวจบอกช่องช่องไปโจลขนมอาไอพาดบอกช่องกับอีบกช่องช่องสุโปไปโจลสะเพยไปเชียร์สามจับกบาลนั่นคงหนึ่งช่องช่องอ่านหน่ะน้องช่องอ่านอ่านปีรอยจับกัวรู้ใช่ในปีใดนับเตี้ยปันได้ในปีเด็กช่องคือแต่น้ามามาเธอแต่นั้นได้เขียนบานอ่านเชียงบัวรอยตุปอติดปอสะเพยที่เมียนเชียงผมบัวรอยตุปอก็บ้านสังเกตตะเคยจมลอยมุ้ยให้เรื่องนี้เป็นจีเรื่องเปิดกาชูบเนี่ยจีเลิกดับบูงในเฟลตาดานอทั้งไงตีปีตีใบหนึ่งตีบุญใครทะนุชนำมาฟ้องผมบัวรอยไปสับผมเปิลปกโกนาใบดารวมนั่งรวมไม้ปัจจุบันนั่งสมัยกบเป็นรามรัตเป็นบ้านผีเพี้ยนซาคณีเรียรกบรรจุใบกลมเอาเมียนอะไรเพียบในขนมดับบอลของโกเป็นนกปลาเปี้ยท้ากลมเอาเมียนอะไรเพียบในขนมดับบอลของโกได้เชื่อไปเต็มกระพัดเรื่องนี้คือจีเรื่องปิดในขนมกบนัดเฮ็ดในกาสันตินี้เนี่ยไปดูในยังเบี้ยทอดจำเลยหายตรบานโลกไก่บกนุ่มรุมลิกในขนมไอกระซาเตะเต็นจมวยหนึ่งสะเพื่อในตรบกปุ่มใส่ในเปลือกบกนี่ฟองไหนจำเตยยังบานยกจะตกด่าเลื่องก้อนตั้งปีสมัยสังเกตมกรันแต่ปัญหาได้เคลื่อนจุดโตจุดโตในตรังลูกตาเซินซ่านกอดสนาด่าดอมบอนไปเตะกับพรต่างมูลหรือเตะเชียร์ดับบอลขัดกองต้องนะก็ฉลาดไปเดี๋ยวฉลาดไปยังจบต่อวันได้ประกอบหน้าโลกสอบปฏิจจมวยนั้นกล่อมเอาเมียนกาประตูสลายในครองดับบอลดันไม่ไปเตะกับพรนะรวยให้ชนะมาพรบุรีการสปีลุกสนายกอมโตรจมวยนั้นกาดักองค์วัดเตะเชียร์ไปเตะกับพรไปพบลุกการไม่ได้อังกายูนิสโกคณะกรรมการไปติดพรสมัยกาไว้สมัยเอาโจลเตียนเตียนในกากรุบและคณะสมบัติบ้ามันกรุบและคณะสมบัติเกิดมันตะตูลหรือเกิดตะตูลเฮ้ยก็ตราบานบันดังเชิงวิ่งบันดังเชิงวิ่งวิจิกาขาดบ่อมยื้อบานดักภาษาตะโกประตอบเตอร์ดักภาษาแปรผีประตอบเตอร์ดักสมบัติภาษาสมบูรณ์ปริคุปแล้วยื่นกระพงตาดักประสาทมวยจมูกเตี้ยเล่นเป็นเพื่อนสักนะบ้าก็เกย์ยังดักก็เกย์เตี้ยยังดักเชื่อประตอประตอนิจกายกเชื่อตรงดักโดนตายื่นบานคอสร้างประสาทเจ้านะสำหรับเอายื่นไทยต้อมโดยใช้ปอดสันจะยื่นควักกายกเชื่อตรงดักไทยต้อมวิจิกะบบเปล่งบบลายมดดอกโดนตาดักช่องเปล่าเปื้อท่าสมขมกับเมย์มอนดาวใบกร้อนแต่ช่างมือปีนฝันแต่ไตรระซาตกเมย์มอนนู่ดาวใบยืงตัวตัวบ้านในโป่งในโก้ในบ่าวีต่อปุ่งต่อปุ่งจึงเปล่าพระในเป็นเตกพรแดมินแต่เตียงพิ้วเตสิจอประกาศการเงียบทื่อประกาศประจำโน้สำหรับประชาชนระบายยืดวิ่งภาษาเชียงยืดบอกพลายวิ่งจอดบอกพลายวิ่งจอดช
khiêm phất chân nè ca lực tức chất đào xa cực sát tha ban ban thơ sát cam và phít tạm hò tạm tư vi sai tức hạ kỳ sân ý và bán tư sắp hết tha ra chân á xâm phôn cả tớ sang xong đối chìa xa la riêng bằng tí phết cả tớ sang xong tôi bây thầy viên mà toàn hơi có bà đây vừa bán chạp ra chạp ra ẩm bánh mánh mò tạm lớn có bán cả lấy khơi nơi cả lấy bằng tí phết đây cả phương sang xong cả phương sang xong đã bán bà bán phía rồi hơi nó cả chạp ra bà này viên mình dù tì hơi ông cả phía vì sạc cảm đấy cứ chịu ông cả phía đặc trong hơi đá thư xả lá tu tèo một tì tu tèo một tì miễn ca nghe chỉ chờ đại dương tờ thư hợp trong cuộc sống ho côn trong phục vụ chi phô rốt bỏ dương đã ban chưa chịu từ lời ca đọc sai rồi bỏ đi ra thật vì bà muốn đi trong cua tay từ tôi dọc nơi ca khoác hạt rồi bỏ trong tình chốc trong tay anh ta bà cái hợp thật đọc sai rồi biếp tam rồi biếp cái thật bà thật ná đọc thật nóng bằng tích tử bà thật ná đọc thật nóng bằng tích tử nói cầm rất thân nặng cầu đối xế và sát tập hiếp này ca đo sái với một cục tư ca đo sái bạc đi tiên tiên đầy nẹ đầy miên sẽ sầm rách khô một phút ủ tư hô bước mấy sầm rách tăng phi mong pram môn mong pram cả lại plư sầm rách đôi prạc và môi liên đô la và thay em thiết chân nẹ đầy miên sẽ sầm rách prạc rồi biết mấy vì tôi ta này dụ ra một đây đó. Vì tao đây là dụng ra một trái hai miên tay này dụng ra một trái mua cút đại miên sức xâm rạch rương đi rương lùi bố dương là ca xâm rạch không bà nhà hà bà dương à nà vọt nơi dương là ca à kẹ bình chứa ca mùi nâng à kẹ xin át ca mùi à kẹ bình chứa ca chứa nà nà cứ này dụng ra một trái à kẹ xin át ca chứa nà nà cứ rõ một trái cả dũng xe cây ra mà thôi dân ngư thư ho nghĩa tần này khó quá nghĩa tần nó khó à lời thư vay chạy thư mấy chạy dân ban chi rương ra nâu đồng bó đồng cò đi tiền tiêu ở trong sạp cho luôn nơi tình nhịch chỉ mỗi những xe na thì cá đại châu máu đồng năng miên nê ở kẻ xe na thì cá đại chặt tục thầy chỉ nê ở kẻ xe na thì cá bình chia lơ ca ra thàn nâng cứ ai đó một bạn vô rằng đây chia sạp ra đời miễn sát tháp bán bẹp bán chô luôn không nâng à nhà thô áp giả đá chậm đâu ai cả xuống vào bà thơ nâng vì chân sơ lập pháp có tới thư sẽ cầm vào phiếp chọp lọc sát tháp bán con trô đợt tây thiết tiếng bánh hà sa tiên nạ ca tiếng tù đợt tiệm mê cung a kì sân ni u sa hà cam để tệ tông nâng cao khuôn cung tức bà rịch than cạ sĩ cam để tệ tông nâng tay nhà ca hai bình bót quý xây tê sư cho quý xây thơ mà ca có trời miên trong này chứ rùm dương trời thu tầng ọc rì hỏi căn tài khăn tài tiết cư à bà nặng cả nặng à bà khai tìm riêng đại chứ mà chắc tức mà chắc đây nó gái nữa công cơm của chứ bó rốt nó gái nữa anh á thơ áp giả ra mà mến chứ ai cứ tích nóng ca công cơm của chứ bó rốt đi phần thái cái cục con từ lư tệ tên cho môi nâng kì hai thà bẹ quan cho môi nâng áp phì bọt ở bọn đi phần thái thầm mắt là cách cục con bố rốt nâng cao phía xoan được sốc xoan đập nông tổng cúng cứ tệ tên cho môi nâng ở nhà tổ để miền tăng phí phung tăng phí sân cắt rực khung sốc râu đá khai là trời tử tu khổ trời trời tử tu khổ trời tam là dạ nâng cao cất khóm nâng cô là dù bà chạy lẹn đi bởi chiếc bó rốt rồi bó dương ca phì bốn đi ca phì thay trong chụp lược bốn đi mà bón mà rối đập ở bộ cổ xa mà bón mà rối đập ở bộ cổ xa đã ban chạp cho nào và thay nơi lúc dương của ban cất tên đó bởi chiếc bó rốt đã ban chạy tranh phí ti rung khai xin rìm chẳng muốn pram mà rối chất sập buồn và bốn rồi pram rối ca sập buồn cổ xa có dưỡng áo từ tua phát đôi kia pro cót có bán tranh phi tân xìm riêng
Cọt cả bàn chạy trên phi đọc bọn lâu nâng cả lái đai viên mình cắt cọp mình rô nơi đời cái thằng rô nơi tạm bay không biết được biết mà rô nơi đọc bọn đấy rô nơi đọc bọn xế có thể tu phá ba đôi khi đôi khi dân bà cướp phi chẳng luôn luôn một quan mà rồi đọc một tớ hay lấy phi phong và bày rơi hai sạc bấy bộ nâng pram rơi cây dọc buôn tiếp chẳng người lại chiếc buôn phong cổ xa hơi buôn phong cổ xa hơi dương nơi xe xa và chiếc bộ rõt đã trở chạy tranh và thèm tiếp còn thấy rõ ca chạy tranh nè cả đời dương trở riêng cho mọi bàn sử dụng đảm bấy ca chạy tranh nô ai miên phiếp và xa chuyên ca đại rô nơi đói mình đứng ở nào cốt tới khả năng pro hệ tha ra chân na sầm pon tệ tông nâng ông cô vợ rôm này chân than ông cô là bỏ dưới nữa tiêm tiên nơi ca áp phi rẻ nâng thai tòm vì chưa phải chạm hai đứa nữa bảo phi nết tới tay chân ca năm mà con và mua rồi bay tầm ngôi bay tầm bơi bay tầm bấy cầm hoa chạy tranh pi là bán bốc cố anh đang kể lấy cái phu bia là phu bia chạy tranh tới nơi nó ơi con đã cởi phần ngôi chiếc sắt ta nó mới tới nơi bên nhỏ anh lấy tới mau mà đoàn tiên đó xong mạnh mẽ cứ tầm ngày nâng tê bơ này dây tê nữa cái nóng bồn bồn xa hai miền cá sắc xa ông tí ca riêng chôm nơi chăm bàn tí miền con sẵn tha kia phí nơi cả bốc nó chứ lo ông ta phí play mà khác đo bàn cổ sẵn tha kia a phong mùi nâng sẵn tha kia ấy thế mùi tiên không cứ được bảo miền nơi xa lở miền sẵn tha con sẵn tha kia phí tại khi ông hát prom thế cái móc đâu xong cái năng đâu xong đâu thưa bà khách rồi bị chia phát ở tên đâu nọ còn đâu là tôi ta chai và thưa cho bà khách ai ta lắp tôi ai ta lắp tôi chẳng tới việc bằng biên từ lư cực cọng đó cũng nói đó ông ca dù đi school hồi dưới của bạn bắt bài đọc sài chưa bắt đầu tập mà ấy lớn ấy phần tay ca đọc sài đây được trong bàn dưới thật trong có thật tu là ca khoa khát ở xa tay không cô ca trẻ lẹ nguyên cô ca trẻ lẹ tục hỏi ở nhà thô hạp ra năng khen xin biết bác sài mình cục cọc hỏi bế khá có kêu xong rồi lực đấy ở nhà thô hạp ra chắc từ tên này tới từ thư ca ở mặt chót mình mến cả lòng tới khi nhóm đắp mình ban ở quay xót lúc đi con ta rồi lực ở lúc tập bật năng ban hơi tiếc khá ở lộp này ai thứ được tiếc là ở lộp này ai thứ con này mến áp giá ra lấy đi áp giá ra bị môn áp giá ra bị môn mến áp giá ra lấy đi ở lộp ai cái thứ tiếc là ở lộp ai cái rơ tư hồi ấy át phóng thứ ấy tiết nơi ta đây chân tế áp giá ra tới chú bác công thân này vô ra mình thấy cái đập ở lộp bán và nói thằng ấy nước trong căn cá trong chỗ căn cá bật men ta kêu men là kẹo chỉ cao vui ở kẹo xanh thì cao vui nơi này còn bật đáy kêu tơ mưa chạy lẹ kêu qua toàn tơ na tì na toàn tơ na tì là na trong tha ấy tha tử kêu qua toàn tơ nè bảo tôi bây giờ ta kêu bật tư để vô ra đấy kêu đây bật tư bật thiên tạ càng lại kêu không còn ấy từ miên sức làm bấy phút lâu mình đấy hãy chọn đàn na tha ấy tha thôi mẹ ấy pru tam chết rồi hãy tiện tập pru hai kinh đại hai mà đúng đấy pru pru được nào mới pru được pru rồi lưu đi chứ pru căn từ khăn đồng na cá căn từ liên phải mẹ ai chứ ba nãy mà lũ thay lưu hôn sáng căn mà vô à cho hôn sáng đào chính hồi ấy bà cô lại cô hôn gian thứ vì miền to
có ba lời ai ấy vì chỉ chuẩn bọt nào ta sống khá nếu mà chỉ chuẩn bọt nào chứ không bọt ra bọt năng đi cô nó bọt xong chứ bố rớt mà nẹ đầy miễn sức đấy còn là ai nằm cháy tí nẹ tự ông ca giảm gì chết liệt đau chuộc chúng tôi ở cái lý ca thì ca ông ca giảm gì chuộc tổ bố chuộc này này dụ này UNDP ấy thì chuộc ở cái lý ca thì ca ông ca giảm gì chết cho tổ lọc mà bính thế cho mơ cái này thích, để cho mơ cái này thích cô này nâng tay chào cô chào pi nè xây xây cô ấy cả bốc chân tay thọt bằng hoa phải bốc ngồi lên sao tôi tha xa này phải chạy tha tôi cô hôn nâng căn cặp thôi bao tôi cô hôn căn cặp ban hoang ca thả bị chết mà vô phé có à nâng xí xong lưu bị chết bỏ rọt à vừa hát mến to phút to phút đôi cơm ô sông mau cơm chung ghi mau cơm chung ôn đi hát đi dây kia cho bác mới nè anh cần là khá anh cần là thử anh tha thử anh cần là thử dây kia mất chồng đỏ sức phù rọt bị côn khi ông bị cháu khi ông ạ nè chồng đỏ sức à mà cái chưa ơi và tỏ tới cái chưa côn anh đang thơ mấy người ta nè na cả ban đây nè à nè na cả ban đấy còn ngồi tàu hôm sáng à nâng cao tỷ pon bấy cái đầu rất là nâng từ bán trăm bán đó nè na cả ban đấy còn ngồi tàu hôm sáng à anh thưa ta lại à chúng bác nữa tỷ pon bấy báo kia chứ nè na cả ban đấy còn ngồi tàu hôm sáng vừa chứ cái nặng phạm gì chốn bỏ con hôm sáng tới sao nâng bạ chương một hàng đây chẳng ban việc vừa hồi thi cũng chặt là hốt với à lấy nữa cho bà đăng tham mà nét vừa on anh cua tạo o tư pro mà nét nâng mình cho nó tư anh cua đó bàn tay của anh nâng khai như cho ba ai khai tố thầy vô hôn sáng thầy ban bà chi chuyên tự tu sát mình thầm tạc nông bà tế kể bà tế đào đất to từ hôm hôm mà nét với chỉ chuẩn cái score tiếp chuẩn tiếp của anh ấy ca bên khai tiếp bà dân tiếp bà này anh mình khai tiếp này anh cua ta phải đào cái hôm mà nét thứ đó đào bây này anh yêu vay hỏi khi ông cua ta khai ho quân này anh nghe nâng tay cho ho quân à đào này anh chơi vay mà nét hẹn anh bằng cho ông ta ho quân để quay con luôn hai bài chứ o quân thiệt mua lại được trong o quân mà này trời chơi ca pia luôn anh đâu được biết này còn trăm mà vô ca pia chẳng trong cua tại khai ca o quân cho vô nè đã quay hôn mà này chẳng mà này để lấy chập ram chơi ca pia luôn rồi biết ca pia luôn là bỏ cái gì nè kể chân trước đây và kể nhà ná kiểm ô cùng còn trăm hoạt bia bốc hơi hoạt nguyên trẻ cả việc luôn hơi si kê ở bốc hoạt đề hoạt ơi hơi tổng lọc trong ô bụng con đua thằng ná hoạt nguyên oi anh hoạt nguyên từ lực đây con khó lá hoạt đề prăng kreo cửa này prăng kreo cửa này dân tư thay nó cũng chụp vô nữa để quay hút mà này quay hút mà này đào bay hôn mà nó che ca pia luôn này cổng trăm bay ở phố ca pia luôn ai đúng cái nạp bạ cái đó sẽ hướng cái nông cái nạp bạ và tao tới nơi cho lòng cắt ca bò cho nó tìm ca bò cho nó tới cho lòng cắt bỏng ăn tầm nạ tới cho lòng cắt pi tầm nạ mỗi phố hôn mà nó tới khai luôn tới chia tầm nạ đi tới cho lòng cắt ca bò cho nó pi tầm chụt ai mỗi tiết bà dân hôn mà nay tụi tôi ban ca tay tăng tư bà mạng sạch hỏi khai tư chia để dụng rộn rầy chắc tăng tư chia rộn rầy hôn mà nay tớ riêng chôm cúp khôn xa mai chức rõ thà bì bá nóm tớ xong ca tốc chất bì sập hì tớ chôm cắt sập hì đại chia đẩm mang hoa bì chia bà rộn nơi tư tên một tình chân bà rãi vô tha hôn mà nay vừa ban ca
anh bà đôi ai tới kì hai dư tật xác hủy tuôn bà đôi tức nè hủy tuôn bà đôi tức à nắng chông bà đôi dư hồi ta người ta à phu nâng nè vì đất non tình tiên bà đôi là liê hơi dân công chăm bách tức bà đôi vi nè à nà bà kè khăn xảy ai lưu thêm hiếp xảy ấy bà đôi tức à nà bà kè là bánh chun lưu ấy ở chỗ là bánh anh nâng anh được ca anh nâng dư chạy ra chân bà à nâng kì hai dư tật xác hủy tuôn bà đôi tức đàm bây cũng có nguy ai bà cái khang sấy à bài là một sấy tôi bay anh khoan đại anh của anh có khoan bán đấy chân ao lê lại tay là bom à nam là bay khoan viên cô mình cả bà dân mẹ thêm lê lại tay là bom đấy xóa cả nghĩa anh thứ gì có bạch kìa ta có bạch uốn tu của đạo chân đánh tới chó cho nên anh mới cùng uốn tu của đạo chân tha mà nét on nguyên quân là sao bắt ấy đúng không lang tam chương khảo phục nè vì thầy chơi việt miền việt miền tự ả côn kéo khao lang tam chương khảo phục nè vì trong sầm đây ai án nâng đại chỉ nhẹ tha mà này mà mấy chị côn không biết chị côn ở bắc việt nam từ tiếp nè vì thầy chơi ai biết bọn bọn họ dần dần trong một trăm số lái to còn đại bên khang bị hù